Hogia Umar wedi ymuno ni cefn llwyfan yn Eisteddfod yr Urdd. Shwmae bois? Da iawn, diolch. Dych chi newydd ddod oddi ar y llwyfan. Ymateb da gan y dorf? Do. Do, do, lot gwell na o'n i'n disgwyl a, a lot gwell na o'n i'n rhagweld. Ie, ni'n, ni'n lot o meiaeth o'n i'n dod mewn i'r stêm gwar ers Saith mis. Awst, Awst diwetha. Awst diwetha. Trwy trwy dydd Awst oedd y gig diwetha. Ie. Ie, mae 'di bod sbel, dydi? Mae 'di, ie, mae 'di bod, mae 'di bod yn sbel. Pam, pam hynny, Siôn? Wel, mis Tachwedd diwetha, es i, es i ffwrdd i Asia am 6 mis. So es i gyrraedd nôl dechrau'r mis yma. A, so da ni hefyd yn rhoi ymarfer cyn y gig. Da ni jyst i cwrdd fyny fel ma chwarae. Nath e ddarganfod ei hun yn Cambodia. Do. So, ie, dwi ddim yn coelio mewn material possessions. So, yn fuan iawn bydda i'n cael gwared o'r gitar. Nath e nôl gyda'r braid a popeth. Pan nath e- O, ie. Nath o siafio fo heb i fi ofyn. Ie, be, be di'r steil newydd ma efo'r gwallt? Wel, ti'n gwybod... Derbyn baldness, ti'n gael fo? Ie. Ie, nes i sylwi o'n o lluniau pan mae gwallt fi'n hir, os oedd so gwallt fi'n lyb, oedd ma'n drymach lawr, o'n i efo bald patch ar y top, so A ie. Cael gwared o hynna, allan gael hynna, ie, i fod yn mor amlwg, so... A mae lot llai o strach i fod efo gwallt byr. Ti'n defnyddio fel hanner faint o shampoo. Ie. Safio pres, ie. Lot, lot o benefits o'r gwallt byr. Ie, wel, dwi... Ie. Ie, wrth gwrs ti. Os mae selar yn edrych am golofn. Golofn. Colofn trin gwallt, ie. Wel, mae yna gystadleuaeth trin gwallt yn yr Urdd erbyn hyn, felly pwy a ŵyr lle mae yna bwlch yn y farchnad ar gyfer colofn. Felly, be, ond er bod chdi bod ffordd, Siôn, mae, mae Umar wedi rhyddhau cynnyrch yn dod dros y misoedd dwytha yma. Do. Tair sengl erbyn hyn? Fel da ni wedi rhyddhau dwy sengl, mae'r trydydd un ar ein SoundCloud, ond da ni heb rhyddhau o, da ni heb gyrru fo rownd eto, felly fydd hwnna'n fuan iawn, da ni angen neud push i hwnna. Fel yndo, ie, ond dwy gân allan o dair sengl, a aethon ni recordio nhw just cyn, aethon ni recordio ddwy ohonyn nhw cyn i fi fynd. Ond oedd y trydydd un gael ei recordio heb fi, a hwnna di'r gorau i ddweud y gwir. O ie? Sut nath hynny weithio ta? So, wel, mae fi'n lot yn well o gitar na mae Siôn. So, fi wedi gwneud bits gitar. Ond mae fe lot yn well ar bass na fi, so it's fine. Ond dwi dal yn gwneud. Cos oedden ni'n gwybod na Siôn sa'n canu'r harmonies yn fyw. So, nath Rhys a Llyr recordio'r harmonies, ond nath nhw roid acen gog yn ble. Odro! Ie, oedd hwnna'n funny. Oedd hwnna'n, ie, o'n i ffili cael gwyneb syth yn recordio fe, o'n i'n arms bell i eisiau cael y gwybod tro nesa, aros ai adra. So ni'n methu neud o, no, so, gwybod tro nesa, aros ai gytre. So ni'n methu neud hwnna. So, ydy Siôn yn cael credit ar y sleeve ar gyfer hwnna? Dwi'n cael PRS, achos nathon Wyt? ni sgwennu fo efo'n gilydd. Just recordio heb... Dyna'r peth pwysig, ynddo, y pres sy'n pwysig. Y ffordd creadigrwydd, y ffordd creadigol. Sy'n bwysig. So, iawn, so mae'r drydedd sengl na allan fuan. Ag be wedyn i Umar ta? Lot mwy o gigio? Cwpl o gigs dros yr haf nawr, so ni waren gwyl arall yn yr Arfon. Da ni'n edrych ymlaen am hwnna. Wythfed. Steddfod. Steddfod Genedlaethol. Oedd na un yn Aberystwyth yn gath ei ganslo wsos diwetha. O, na. Do. Ond, ond da ni prin wedi dechrau trefnu stwff eto, felly mi fydd na mwy yn dod fyny. Da ni'n trefnu stwff ein hunan yn gogledd yn eitha aml. Da ni'n siŵr o allu chwarae yng Nghaerdydd yn twrw rhywbryd. Felly, gwylio allan am hynna, a ella fydd na EP ddigidol da ni'n bwriadu y ddau fuan. 400, so fydd na un arall dod fyny rhywbryd. EP, a rhyddhau'n annibynnol fyddwch chi, neu efo label, neu beth ydych chi'n bwriadu Ddim yn siŵr eto. Da ni'm yn Ddim gwybod siŵr, eto. na. Ni'n gweith- ni bod yn gweithio ar y Mei Gwynedd eitha lot, so lle. Ie, lle. Ni'n bod yn sgwrsio yn Jinka am hwnna, ddim yn siŵr. Ie. Na ni. Gwych, wel. Nawn ni edrych mlaen i glywed mwy am yr EP na yn fuan iawn, felly cadwch ni yn y loop, de boys. Yn y cyfamser, mae'r haul wedi dod allan yma ar faes y Steddfod, a da chi'n mynd i aros rownd i fwynhau'r gig O'n heno. i gael peint, o'n i gael peint, ond ie. Ie, mae'r bar, mae'r bar jyst tu ôl chi ar y Ie, mae'r shot. bar newydd agor ryw awr yn ôl, so da Yndi, ni ar y dwi'n amdani. dwi ama ma chi oedd cwsmeriaid cynta'r bar, dweud y gwir, boys. Wrth gwrs. Wrth gwrs. Pwy arall? Swn i'm yn disgwyl dim arall. Na, na. Umar, hoffech chi fwynhau, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Bye, boys. Newid o 19, Mae 'na ddaeth y cyfan mawr. Tynnu siapiau ar y llaw, Hitio y to fatha caw. Unwaith nes i weld y sioe, cofio'r cyfan fel pe tasa'n ddoe. Symud ar y brydferth hi. efo'i hun. Disgyn mewn gwahanol ffyrdd, Syllu i llada gwyrdd. Unwaith nes i weld y sioe, Cofio'r cyfan fel petasa'n ddoe. Symudiadau prydferth ia, Cannoedd yn o'r gwyliau ni. Dydw i'm isio marw'n ifanc, Ond dwi farw'r ferch bach ydi. Dwi isio neud ei dria, Ond i llwyddan oedd ei carchar. Dim aidio dwi'n gwybod Mae'r byd yn gweithio mewn ffyrdd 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 Cadw di wedi clymu Sicr am aros fan hyn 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 Wedi clymu at y llawr a Cyffwrdd o fatha llawr Symudiadau prydferth ia Cannoedd yn o'r gwyliau Dwi'm isio marw'n ifanc, Ond dwi farw'r ferch bach ydi. Dwi isio neud ei dria, Ond i llwyddan oedd ei carchar. Diolch yn fawr iawn.